Питӗрти чӑвашсен ентешлӗхӗ йӗркеленнинчен пуҫласа наци автономийӗн паянхи ӗҫӗ-хӗлӗ таранах. Ку пулӑмсем «Эпир ялан пӗрле» кӗнекере сӑнланнӑ. Ӑна Чӑваш наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Кӑларӑма хатӗрлекенӗсем тинӗс-ҫарӑн наукисен кандидачӗ Виталий Золотов тата Питӗрти наципе культура автономийӗн ертӳҫи Валериан Гаврилов. Питӗрти чӑвашсен наципе культура автономийӗ йӗркеленнӗренпе 95 ҫул ҫитнӗ. Ҫакна халалласа «Эпир ялан пӗрле» кӗнеке кӑларнӑ. Ку Питӗрти чӑвашсен наципе культура автономийӗн ваттисен канашӗн ертӳҫин Виталий Золотовӑн шухӑшӗ пулнӑ. Сумлӑ ӑсчах хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗрлӗ ыйтӑва тишкерсе нумай кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн килти вулавӑшӗн фончӗ питӗ пуян, 5000 ытла кӗнеке упранать. Вӗсене тинӗс-ҫарӑн наукисен кандидачӗ вулавӑша парнелесшӗн. Ҫӗнӗ кӗнекен пӗрремӗшпе иккӗмӗш пайне вӑл хӑех ҫырнӑ. Кӗнеке вӑл виҫӗ пайлӑ тӑрать. Пӗрремӗш улӑпсем, чӑваш улӑпӗсем, ӑна 1921 ҫулне пӑхмасӑрах Егоров Петр Егорович, Бичурин, отец Иакинф, Кокель. Вӗсене халалласа ҫыртӑмӑр. Вӗсем чӑнах та улӑпсем, Яковлев ҫавсен шутне кӗрет. Вара иккӗмӗш пайӗ камсем ӗҫленӗ 1925 ҫултан пуҫласа. Ҫавӑнта как раз килнӗ аспирантсем вӗренме чӑвашран вӑт ҫавсем пуҫласа янӑ чӑваш ентешлӗхне. А виҫҫӗмӗш пайӗ 21-мӗш ӗмӗрте мӗн ӗҫлеҫҫӗ чӑвашсем Питерта, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑн ҫинчен ятарласа ҫырса кӑлартӑмӑр. Ку кӗнекене пахалама Питӗрти вулавӑш ӗҫченӗсем те чӗннӗ. Анчах авторсем чи малтанах ӑна тӑван енри чӑвашсене кӑтартма кӑмӑл тунӑ. Каласа памалли, кӑтартмалли вара питӗрсен чӑн та нумай. Пирӗн музей пур. Чӑваш тӗнчи ятлӑ интерактивный музей чувашской культуры тепӗр вырӑнта лармасть вӑл. Вӑл пӗрехма куҫса ҫӳрет. Пӗр района кать, тепӗр района кать, шкула, урӑх шкула. Ӑна хамӑр культурине каласа кӑтартатпӑр. Хамӑр чаплӑ ҫынсем, сумлӑ ҫынсенчен каласа кӑтартатпӑр. Тата пирӗн виҫӗ ушкӑн. Пӗчӗк ачасен ушкӑнӗ, юрлаканни, ҫамрӑксен ушкӑнӗ, ташлаканнисем, чӑваш ташшисем. Кусем пурте чӑваш енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. И хамӑр, эпир аслӑраххисем, пирӗн хамӑрӑн тоже ушкӑн. Кӑҫал уҫрӑмӑр Чӑваш хӗрарӑмӗсен союзӗн мӗнне пӗрлешӗвне, Питӗрти пӗрлешӗвне, Сыны Отечества уҫрӑмӑр. Питӗ нумай пирӗн офицерсем, сумлӑ ҫынсем, профессорсем, полковниксем, вӗсене пӗрлештертӗмӗр. Пӗрлештертӗмӗр тата экономикипе ӗҫлекен бизнесменсене. Кӑҫал Питӗрте тата тӗрӗҫӗсен Жачева ячӗллӗ центрне уҫнӑ. Малашнехи плансем те пысӑк вӗсен. Чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхне йӗркелесшӗн. Питӗрти пӗр урама Петр Егоров архитектор, пӗр вулавӑша Никита Бичурин ячӗсене парасшӑн.